U ime Boga Oca Majke, u ime Hrista u sebi i svim ljudima. U najviše Božje dobro sebe i svih bića na planeti Zemlji i šire. Ja kličem, ja zahtijevam i zapovjedujem za očišćenje, oslobođenje i preobraženje svakoga zla u dobro, sve tame u svjetlost, svake nečistoće u čistoću, svaki strah u pouzdanje, svaku mržnju u ljubav. Zato u zajednici svake Hristove svijesti u svakome čovjeku, dakle u Bogočovjeku ja jesam, u zajednici sa svim anđelima i arhanđelima zapovjedujem zajedno. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera, ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera, ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Svi ljudi su bića ljubičastog plamena, svi ljudi su čistost Božih namjera. Svi ljudi su bića ljubičastog plamena, svi ljudi su čistost Božih namjera. Svi ljudi su bića ljubičastog plamena, svi ljudi su čistost Božih namjera. Svi ljudi su bića ljubičastog plamena, svi ljudi su čistost Božih namjera. Svi ljudi su bića ljubičastog plamena, svi ljudi su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Sve životinje su bića ljubičastog plamena, sve životinje su čistost Božih namjera. Sve životinje su bića ljubičastog plamena, sve životinje su čistost Božih namjera. Sve životinje su bića ljubičastog plamena, sve životinje su čistost Božih namjera. Sve životinje su bića ljubičastog plamena, sve životinje su čistost Božih namjera. Sve životinje su bića ljubičastog plamena, sve životinje su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Sva mineralna bića su bića ljubičastog plamena, sva mineralna bića su čistost Božih namjera. Sva mineralna bića su bića ljubičastog plamena, sva mineralna bića su čistost Božih namjera. Sva mineralna bića su bića ljubičastog plamena, sva mineralna bića su čistost Božih namjera. Sva mineralna bića su bića ljubičastog plamena, sva mineralna bića su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera.
Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Sve biljke su bića ljubičastog plamena. Sve biljke su čistost Božih namjera. Sve biljke su bića ljubičastog plamena. Sve biljke su čistost Božih namjera. Sve biljke su bića ljubičastog plamena. Sve biljke su čistost Božih namjera. Sve biljke su bića ljubičastog plamena. Sve biljke su čistost Božih namjera. Sve biljke su bića ljubičastog plamena. Sve biljke su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Sva elementalna bića su bića ljubičastog plamena. Sva elementalna bića su čistost Božih namjera. Sva elementalna bića su bića ljubičastog plamena. Sva elementalna bića su čistost Božih namjera. Sva elementalna bića su bića ljubičastog plamena. Sva elementalna bića su čistost Božih namjera. Sva elementalna bića su bića ljubičastog plamena. Sva elementalna bića su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Moja zemlja je žarište ljubičastog plamena. Moja zemlja je čistost Božih namjera. Moja zemlja je žarište ljubičastog plamena. Moja zemlja je čistost Božih namjera. Moja zemlja je žarište ljubičastog plamena. Moja zemlja je čistost Božih namjera. Moja zemlja je žarište ljubičastog plamena. Moja zemlja je čistost Božih namjera. Moja zemlja je žarište ljubičastog plamena. Moja zemlja je čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božih namjera. Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božih namjera. Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božih namjera. Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božih namjera.
Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božjih namjera. Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božjih namjera. Naši domovi su svetišta ljubičastog plamena. Naši domovi su čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Naša fizička tijela su hramovi ljubičastog plamena. Naša fizička tijela su čistost Božjih namjera. Naša fizička tijela su hramovi ljubičastog plamena. Naša fizička tijela su čistost Božjih namjera. Naša fizička tijela su hramovi ljubičastog plamena. Naša fizička tijela su čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Naša emocionalna tijela su svetišta ljubičastog plamena. Naša emocionalna tijela su čistost Božjih namjera. Naša emocionalna tijela su žarišta ljubičastog plamena. Naša emocionalna tijela su čistost Božjih namjera. Naša emocionalna tijela su žarišta ljubičastog plamena. Naša emocionalna tijela su čistost Božjih namjera. Naša emocionalna tijela su žarišta ljubičastog plamena. Naša emocionalna tijela su čistost Božjih namjera. Naša emocionalna tijela su žarišta ljubičastog plamena. Naša emocionalna tijela su čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Sva naša mentalna tijela su vihori ljubičastog plamena. Sva naša mentalna tijela su čistost Božjih namjera. Sva naša mentalna tijela su vihori ljubičastog plamena. Sva naša mentalna tijela su čistost Božjih namjera. Sva naša mentalna tijela su vihori ljubičastog plamena. Sva naša mentalna tijela su čistost Božjih namjera. Sva naša mentalna tijela su vihori ljubičastog plamena. Sva naša mentalna tijela su čistost Božjih namjera. Sva naša mentalna tijela su vihori ljubičastog plamena. Sva naša mentalna tijela su čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božjih namjera.
Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Naša eterička tijela su sunca ljubičastog plamena. Naša eterička tijela su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Svi naši svjetovi su polja ljubičastog plamena. Svi naši svjetovi su čistost Božih namjera. Svi naši svjetovi su polja ljubičastog plamena. Svi naši svjetovi su čistost Božih namjera. Svi naši svjetovi su žarišta polja ljubičastog plamena. Svi naši svjetovi su čistost Božih namjera. Svi naši svjetovi su žarišta i polja ljubičastog plamena. Svi naši svjetovi su čistost Božih namjera. Svi naši svjetovi su polja žarišta ljubičastog plamena. Svi naši svjetovi su čistost Božih namjera. Svi naši svjetovi su polja žarišta ljubičastog plamena. Svi naši svjetovi su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Zaista, zaista, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam čistost Božih namjera. Sve naše misli i emocije su talase ljubičastog plamena. Sve naše misli i emocije su čistost Božih namjera. Sve naše emocije i misli su talasi ljubičastog plamena. Sve naše misli i emocije su čistost Božih namjera. Sve naše emocije i misli su talasi ljubičastog plamena. Sve naše misli i emocije su čistost Božih namjera. Sve naše misli i emocije su talasi ljubičastog plamena. Sve naše misli i emocije su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena.
jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Sve naše riječi i osjećaje su žarišta ljubičastog plamena. Sve naše riječi i osjećaji su čistost Božih namjera. Svi naši osjećaji i riječi su žarišta ljubičastog plamena. Sve naše riječi i emocije su čistost Božih namjera. Sve naše riječi i emocije su žarišta ljubičastog plamena. Sve naše emocije i riječi su čistost Božih namjera. Sve naše riječi i emocije su žarišta ljubičastog plamena. Sve naše riječi i emocije su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Sva naša djela, akcije i reakcije su ljubav ljubičastog plamena. Sva naša djela, akcije i reakcije su čistost Božih namjera. Sva naša djela, akcije i reakcije su ljubav ljubičastog plamena. Sva naša djela, akcije i reakcije su čistost Božih namjera. Sva naša djela, akcije i reakcije su ljubav ljubičastog plamena. Sve naše akcije, reakcije i djela su čistost Božih namjera. Sva naša djela, akcije i reakcije su ljubav ljubičastog plamena. Sva naša djela, akcije i reakcije su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Svi naši odnosi i interakcije i komunikacije su milost ljubičastog plamena. Svi naši odnosi, interakcije i komunikacije su čistost Božih namjera. Svi naši odnosi, interakcije i komunikacije su milost ljubičastog plamena. Svi naši odnosi, interakcije i komunikacije su čistost Božih namjera. Svi naši odnosi, interakcije i komunikacije su milost ljubičastog plamena. Svi naši odnosi, komunikacije i interakcije su čistost Božih namjera. Svi naši odnosi, interakcije i komunikacije su milost ljubičastog plamena. Sve naše komunikacije, interakcije i odnosi su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena. Ja jesam čistost Božih namjera.
Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Sva zemlja je sunce ljubičastog plamena, sva zemlja je čistost Božih namjera. Sva zemlja je sunce ljubičastog plamena, sva zemlja je čistost Božih namjera. Sva zemlja je sunce ljubičastog plamena, sva zemlja je čistost Božih namjera. Sva zemlja je sunce ljubičastog plamena, sva zemlja je čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Sve vode i sav vazduh su područja ljubičastog plamena. Sve vode i sav vazduh su čistost Božih namjera. Sve vode i sav vazduh su polja ljubičastog plamena. Sve vode i vazduh su čistost Božih namjera. Sve vode i vazduh su polja ljubičastog plamena. Sve vode i vazduh su čistost Božih namjera. Sve vode i vazduh su žarišta ljubičastog plamena. Sav vazduh i sve vode su čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam biće ljubičastog plamena, ja jesam čistost Božih namjera. Ja jesam ljubičasti plamen, svugdje u meni i oko mene. Ja jesam ljubičasti plamen, svugdje u meni i oko mene. Ja jesam ljubičasti plamen, svugdje u meni i oko mene. Ja jesam ljubičasti plamen u nama, među nama i oko nas. Ja jesam ljubičasti plamen u nama, među nama i oko nas. Ja jesam ljubičasti plamen u nama, među nama i oko nas. Ja jesam ljubičasti plamen u nama, među nama i oko nas. Ja jesam ljubičasti plamen u nama, među nama i oko nas, sada i za vazda. Ja jesam ljubičasti plamen koji nas potpuno očisti iznutra i izvana. Ja jesam ljubičasti plamen koji nas potpuno očisti iznutra i izvana. Ja jesam ljubičasti plamen koji nas potpuno očisti iznutra i izvana. Upravo ovdje i sada, svugdje i za vazda. Ja jesam ljubičasti plamen koji preobrazi sve naše prošle i sadašnje greške u pobjedu Božjeg savršenstva. Ja jesam ljubičasti plamen koji preobrazi sve naše prošle i sadašnje greške u pobjedu Božjeg savršenstva. Ja jesam ljubičasti plamen koji preobrazi sve naše prošle i sadašnje greške u pobjedu Božjeg savršenstva. Upravo ovdje i sada, svugdje i za vazda.
Ja jesam ljubičasti plamen. Ja jesam ljubičasti plamen. Ja jesam ljubičasti plamen. Potpuno opraštanje sebi, svakome i svima. Ja jesam ljubičasti plamen. Potpuno opraštanje sebi, svakome i svima. Ja jesam ljubičasti plamen. Potpuno opraštanje sebi, svakome i svima. Kako ovdje i sada, tako svugdje i za vas dam. Ja jesam Božja ljubav, milosrđe i oprost. Ja jesam Božja ljubav, milosrđe i oprost. Ja jesam Božja ljubav, milosrđe i oprost. Sebi, svakome i svima, u svim vremenima i prostorima. U ime sveljubivog, svetog roditelja Boga Oca Majke, u ime prisutnosti ja jesam u nama i naše Hristove svijesti, Bogo čovjeka ja jesam u svim ljudima, u ime Duha Svetoga. Znam i osjećam, sve ovo je ostvareno i zapovjedam da svakim trenom sve do našega vaznesenja, svakim trenom je ovo umnoženo, ojačano, produbljeno i prošireno u najviše dobro svakog pojedinca na planeti Zemlji i svega zašto smo klicali i zapovjedali. Zapovjedam u ime Hrista u svima nama i Božje prisutnosti ja jesam, Bogo čovjeka ja jesam, da ovo zapovjedanje i klicanje niko ni ništa ne može zloupotrijebiti. Tako jeste, tako bit će. Hvala ti, voljeni Oče Majko, što je ovo ostvareno. Hvala ti, voljeni Oče Majko, što je ovo učinjeno. Hvala ti, Oče Majko, što je ovo zaista manifestirano. Kako u duhu, tako u tijelu. Kako na nebu, tako i na zemlji. Kako gore, tako dolje. Kako iznutra, tako i spolja. Oče Majko, hvala ti. Svršeno je, ispunjeno je.